twarigira inama y'uko twubaka amasoko 5 ngaha mu ntara mu bice bitandukanye imwe ku ikomine, ariko burya dukeneye yuko buri zone ironka isoko nziza nk'iyi. Aha rero ni ya hano ku mutumba wa Nyamabere muri komine ya Mpanda nk'uko yabivuze. Turafise iyindi ku mutumba wa Rugunga ni muri komine ya Gihanga, nabo nyene bariko batera baje imbere. Turafise iyindi mu ruce ni muri komine ya Rugazi, bo baramaze no gusakara. Turafise iyindi soko mu Kivyuka ni muri komine ya Musigati, nabo nyene iteye imbere. Hanyuma hariho n'iyindi iri Muramba muri komine ya Bubanza. Kandi aho hose nkuko nja kubigarukako twari twashimye yuko haboneka ya nyubakwa yajyashamwe twashiraho yo kuziganya no kuguranana tujane microfinance. Sinzi ko ngaha mwayitegekanije, nibaza ko no ngaha itegekanijwe. Ibyo rero akaba ari umugambi twigiriye kugira ngo dutere iteka intara yacu. Ico leta yabigiriye mu guhumiriza kubaka amasoko menshi n'igiki ni mu nzira yo kugira ngo abene gihugu bashobore kuronka ubuzi butandukanye bakora. Nama nabivuga, impano si zimwe, ingabirano si zimwe twahawe n'Imana mushobora byose. Hariho umuntu usanga ugucuruza nkuko bakuba bivuga mu Kirundi bitaha uruhanga, ugasanga ariko aracuruza arunguka. Aho rero nitwari dufise aho dukorera, murazi ngaho ingene hahora hameze, mugabo aha ni hasakagwa. Ukuvuga hariho umuntu gucuruza azoca bigira umwuga, akamba ari ngaha mu butike yiwe, abakiriya baza bamusanga ngaha. Kandi uri kuracuruza ntibisigura yuko utarima, ntibisigura yuko utorora, kuko ya nyungu ukura mu gucuruza urashobora kuyigura ibitungwa, urashobora kuyigura impene, urashobora kuyigura inka, ukabandanya worora no gucuruza ukabandanya ubikora, ushiramwo abakozi gusa babikurabira. Ico kimwe no kurima, urabandanya urima kandi ucuruza. Numva rero niba wahora urima gusa ugasanga nta kivuyemwo kinini gishobora kugufasha ngo bifashe n'umuryango, ubu hariyongereye ko cyo gucuruza. Naco gituma rero twahimirije kugira ngo amasoko yubakwe, hanyuma yubakwe neza kijambere. Ko mwahora mwumva isoko ya Hanaka yahiye, biriya yahiye, nibyo birashobora gushika hakabisanganya, n'umuyaga nkuba urashobora gutera isanganya, ariko sico kimwe n'igihe mwasakaje amahuba, sico kimwe n'igihe mwasakaje ibyatsi. Igihe mwasakaje ibyatsi n'urengana ariko arimo itabi, mbere atanabimenye arashobora kudomeka itabi agata umwambi w'ikibiriti ku nzu igashiranda agatigashi. Ngabo kuri izi zizoba zubatse uko, ivyo ntibishoboka, ntibikunda, kuko zubatswe neza muri mwe tuvuga mu Gifaransa materiaux durables. Ni ukuvuga rero yuko ari iterambere. Mperahereze ku mpanuro y'ingene mwokorera mu isoko, nuko mwokora amashirahamwe y'amakoperative agezweho, kugira ngo abacuruza umuceri babe bafise koperative yabo yo gucuruza uwo muceri, murangure, kuko mushitse muzoca muvuga muti dushire kuri iki giciro, mubivugane mwese. Ico gihe
ntawe uzovuga ngo naka yamanuye naka yadugije igiciro kuko muzoba mubikora mwumvikana. Mugire ishyirahamwe ry'abacuruza dufate nk'ibitoki bagenda kubikura hariya mu kivyuka bakabizana ngaha mu isoko bikaba ari ishyirahamwe mukagira na uniforme hamwe umunsi mukuru w'abakozi n'akazi hamwe mugenda kudefira ati iri ni ishyirahamwe ry'abari mu muceri. Ugasanga abamama bacuruza ibitunguru baragize ishyirahamwe bakagira defile iva ngaha no gushika hariya ari abacuruza ibitunguru gusa. Ibyo ni ibintu byiza cyane kuko bituma mutera imbere kandi bituma mushira hamwe kuko iyo mufise ibyo musangiye musangira n'ibikorwa musangira n'ivyiyumviro mbere mukagira ni konte mushaka amafaranga yanyu mubika kwa ayo mafaranga yanyu mwese muri hamwe. Ndabahanure rero kugira ngo abajejwe kubaje imbere mu gutunganya ibyo mwino soko bazofashe.